Litet. Hala a yé mbén bôt ba ngadla i i nsôñga bo le ba yelel maboñok ma bijô gwap. Yak bôt ba lem ba mbégés bé ki. Hala wee ba nyelel bé i mam ba mboñ. Mut kôba nye nsolbe ngok won u mbos makware. Kiki di nyi le liyep lem li yé ngim base, jon u nléba le ngim bakena mintôñ ba nyelel bé i mam ba nok. Yom di ntehe ki, yo ini le, ngim bakena mintôñ mi base ba mpot bé tjaga tjaga. Ba gwé ngim ngéda ba mpot. Iloa, man mee a bé pot bé i homa ba naña liihe maéya. Bôt ba kôba ba bé pot bé i kel majôna. Hiki mut a bé yén i yééne jéé inyu emble nwet maéya tole ngaa i nlôs. I ngéda u gwé ndutu, u nlama yén nwee inyu boñ le u bana soñda, inyu boñ le u yôm bañ. Jon i ngéda u nyén nwee, nwee woñ a yé bañga yoñ liwanda, ni i njel ini le u numis bé yi yoñ.